Abuya adalah lagée kheun Nabi, "Ana kanzul ilmi wa Ali babuha." Meunyoe miseue mantong udeb Abuya, Abuya kanzul ilmi, Abu Doktor Zubudin babuha. Nyang keujeuet dudoe lôn peugah kana na nyang laén. Ya, kemudian yang di bawah nyan Abuya Nasir, Abu di Samalanga, mantong na pat dan boh droe. Jadi hal nyan mohon kepada masyarakat bék dideungoe lah pidato-pidato yang menyangkut akidah. Ureuëng nyang hana mampu dan hana geuhayati soal akidah.